من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана цхьа хаза Ӏалашо ю вай. Къинхьегамах дакъа ду оцу балхехь, жима къахьега дезар ду, делахь вай хӀоранна ницкъ кхочур бу аьлла хета суна и Ӏалашо кхочушъян. АллахӀан гергахь йоккха ял йолуш болх бу иза. Къаьсттина и некъ дӀахьуш хьо хьайн Ӏалашоне кхочур ма вац, дуккха а алсам диканаш хьайна даьхний бен. И хӀун Ӏалашо ю? И Ӏалашо дер ю АллахӀан Къуръан дагахь Ӏамор. Къуръан хьалха диссина жайнешах тера дац. Хьалха диссина жайнеш кехаташ тӀехь а, ширачу хьарчораш тӀехь а, цӀокан тӀехь а яздина лардина ду. Цундела царах дукхахдерш хийцийна. Делахь Къуръан и кехаташ тӀехь лардеш дац. И кехат тӀе даккхале дегнаш чохь лардеш хьадеана ду. АллахӀа ма-аллара: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. АллахӀа дуьйцу вайна, Къуръан мичахь карор ду, шайна Ӏилма деллачеран дегнаш чохь ду иза. Царах Ӏилман охӀлу аьлла, хӀунда аьлча Къуръан дагахь Ӏамош верг, цуьнан дагахь Ӏамадар сов мел дели, Ӏилма а, АллахӀан динах а кхетам сов болу цуьнан. Тахана доццу сураташ дагахь Ӏамадан дӀаволлой, уьш чекхдаха. ТӀаьххьарлера жузнаш чекхдаха, хӀунда аьлча ламазашкахь юх-юха доьшур ду ахь уьш. Ламазехь оьшур ду хьуна уьш. Ӏамма жуз а, 29-гӀа, 28-гӀа, 27-гӀа жуз. И тӀаьххьарлера пхи жуз сихха дагахь Ӏамаде. Хьайна Ӏалашо хӀоттае, масалан, цхьана шар чохь уьш дагахь Ӏамор ду алий. Бакъарат, Али Ӏимран дагахь Ӏамаде. Ахь дагахь Ӏамор долчу сураташах сийлахь доккха ши сурат ду и шиъ. ХӀунда аьлча къематдийнахь чӀогӀа йовхо еача хьуна тӀехула марха а хилла, ӀиндагӀ дина хьоьца лелар ду и ши сурат. Табарак дагахь Ӏамаде, и хӀун сурат ду хаьий хьуна? Ша доьшуш волчунна тӀехӀуттуш доьхучуьра соцур дац иза, цунна шафаӀат даллалц, тӀаккха иза коша Ӏазапах кӀелхьарвоккхур ву цо. Кахф сурат Ӏамаде ахь, тӀаьхьара заманахь вогӀун волчу Дажалах хьо ларвийр ву цо. Ахь дукха доьшуш долу сураташ дагахь Ӏамаде. Масалан, суратул Кахф сих-сиха доьшу ахь, иштта Марьям сурат а. Иштта, масалан, дукха доьшу ахь Аъраф сурат, я сурат ХӀуд, я сурат Юсуф. Ахь и сих-сиха дукха доьшуш долу сураташ хьуна дагахь Ӏамо хала хир дац. Хьайна раж хӀотте дагахь Ӏамаде уьш, хӀай АллахӀан лай. Дика ду, хӀун дийр ду вай тахана? Тахана АллахӀан жайна тӀера цхьа агӀо дагахь Ӏамо Ӏалашо ю вай. Ахь ма алалахь, иза хала ду. Тахана атта болх бу вай хьуна луш берг. Тхуна лаьа керла агӀо дагахь Ӏамийначо тахана кхаъ боккхуш тхоьга кехат даийта, Твиттер чухула я Фейсбук чухула. Ас АллахӀан Къуръан тӀера цхьа агӀо дагахь Ӏамийна аьлла. Хьайна луъу цхьа агӀо, башхалла яц, сурат юьххьера хила иза, юккъера хила иза, чаккхера хила иза. Хьайна луъу агӀо Ӏамо маьрша ву хьо. Ахь хьалха Ӏамийна йолу агӀо ца хилчхьана, ахь керла агӀо Ӏамо лаьа суна. Дика ду, ткъа ас Къуръан нийса муха доьшур ду боху ахь? Хьайн маьждиг чохь я цӀахь Ӏамо цхьаъ лаха, ца карий хьуна, тахана юьзна ю-кх интернет, массо а тайпа Къуръан дешарш чохь долуш, Миншави, Хьусари ладогӀа, я муьлхха нийса Къуръан доьшуш волчуьнга, масалан, Ӏафасе, ахь Ӏамош йолу агӀонга цо доьшуш ладогӀа. Интернет чохь сайт ю хьуна, аяташ юх-юха доьшуш хьуна Ӏамош, цкъа, шозза, кхузза, диъузза доьшу цо, тӀаккха ахь цунна тӀаьхьара доьшу. Жима хан яьлча юха а доьшу цо, ахь тӀаккха юха а цунна тӀаьхьара доьшу. Билгалдеш верг хьо ву, хьайна лаахь 10-зза, я 20-зза, я 60-зза доьшуш хӀоттайо ахь, юх-юха цунна тӀаьхьа дешар дуьхьа. Хьайна цхьа сахьт билгалде оцу балхана. Ахь эр ду: «ХӀай шайх, ас иштта доьшур ду, амма кхидӀа». Ахь иштта и агӀо Ӏамочу хенахь 200-зза я 300-зза деша мега ахь цхьа аят юх-юха доьшуш. Сурт хӀоттадехьа, цхьана агӀон тӀера хӀора аят 100-зза ахь юх-юха дешча, и аят дагахь Ӏамо хьо дешнарг санна ву? Маса агӀо ю Къуръан чохь? Цхьана дийнахь Къуръан чуьра 100 агӀо ешнарг санна хир ву-кх хьо. Ойла ехьа, маса жуз дешна хуьлу ахь АллахӀан Къуръан чуьра? Хьуна хаа лур дац иза. Масийтта жуз доьшур ду ахь, хьайна хаа ца луш. Къуръан дагахь хууш волчун, шен дегӀан тӀумца Къуръан долуш волчун жоьжахатин цӀе хьакхалур яц. Къемат дийнахь Къуръан дагахь хуучуьнга эр ду: «ХьалагӀатта, дӀадеша Къуръан ахь дуьнен чохь ма-дешшара». Хьайн кегий берашка кхоъ-диъ аят Ӏамадайта, юккъерчуьнга ах агӀо Ӏаме ала, воккхачуьнга дийна агӀо Ӏамийта. Цаьрга ала, тахана Къуръан дагахь Ӏамош къовсам хир бу вай, таханлера де Къуръан дагахь Ӏамо де ду. Ойла ехьа, хӀора дийнахь Къуръан тӀера цхьа агӀо ахь дагахь Ӏамехь, шина шар чохь дерриг Къуръан дагахь Ӏамийна вер ву-кх хьо, ламаза тӀехь и карла а доккхуш. ТӀебогӀучу хьехамехь цхьаьнакхетар ду вай Дала мукъалахь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.